Rikalaning panyakit mangaturang ayang. Inggih, Iratu para pamiarsa sinareng sami. Pungalin punang carita uningayang titiang raris. Inggihan kawéntenan paridabdab panyakita sané ayat ngaturang ayat. Kanci wénten anak raki. Caritayang titiang ri sedek rames minakadi pamargin ayak-ayakan i panjak. Mawasana raris wénten punika anak lingsir sané rauh. Tuhu dekil turin nista. Ih, Déwa Ratu Agung, yaning lektekang puniki kawéntenan anak lingsir. Wiakti dahating daki tur maning ucem sada. Wastu angen sangan tenang. Yaning kapikanten saking kawéntenan tata busana taler prabawan anaké lingsir punika. Déwa Ratu Agung, dahating nista tur maning ngangenin pisan yaning kapanggih. Parakani manakeni. Duaning kapanggih kadi kawéntenan sang sané sedek sisu. Mawasana raris wénten sinalih tunggil panjak Ida Dalem nampekin punika kawéntenan anaké lingsir. Nawegang bapa. Apa alih teka mai. Purun titiang ngojah minakadi pitakén parekan Ida Dalem ring linggih dané Brahmana. Nah, to bapa, bapa saja nak lingsir bapa. Né jani matakon saja tiang kapining bapa. Uli ja sujatiné bapa. Bilih-bilih apa karuruh bapa, teka nyan mai bapa. Sang Brahmana. Muas bana bang. Ih, Déwa Ratu Agung. Riwau sakadi asapunika, wingwian pitakén panjak Ida Dalem. Né mangkin raris ngarentehang tel pawecana inggihan Ida Brahmana Keling. Bapa saking tanah Jawi. Yaning uningayang titiang inggihan tel bebaos Déwa Ratu Agung. Alus ban-ban pisan nyawis minakadi pitakén panjak. Nah, ta pan cening jak makejang. Ada lantas tetujon bapa teka nyan mai buka patakon pan cening. Sing ja da lén bapa tuah mawit saking jagat Jawi. Semeton Ida Sang Nata. Nah, pang sayan-sayan teleb tatas nyen pan cening kapining paundukan bapa. Sing ja da lén bapa tuah semeton Ida Dalem ané nyakrawerti dini di jagat Gelgel Pura. Brahmana Keling. Kasengguh. Nah, yan ditu di jagat Jawi Dwipané, bapa kaloktan kasengguh utawi kaparab Ida Brahmana Kalingga utawi Brahmana Kalingga. Yan jeroning tuhu ledang. Yaning saja nyan tresna piolas ragan I Déwa, kapining bapa paragayan werda. Manah kiling Ida Dalem ngajabayang. Ané jani tuah daging olas pikayun cening, to nyan idih bapa. Yan saja I Déwa tresna kapining bapa paragayan werda, kema I Déwa kapurian, tangkilin minakadi semeton bapa.